Lihatlah mesin pemotong rumput ini. Yang berputar terlihat seperti tali berwarna oranye, tetapi yang sebenarnya berputar adalah pisau yang sangat cepat, sehingga tidak terlihat putarannya. Rumput yang dipotong pun terlihat sangat rapi. Ini disebabkan oleh pisau yang tajam dan berputar sangat cepat. Bagaimana menurut kalian? Komen di kolom komentar ya.